Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hás gorí aiyé onorar uggwá bái Uki Mong, aijja añárar iyó torfóttun aró bar házir óiyi. Aijja az asé cómbar. Toi onorár montú Arkanor mazé soledde hálot loiyóre, ar rifuzi kemor mazé íngilla zór boiyaré gór-duar luksán gorédde inor babote hoiyúm bóli acá gorír. Foóila sáto terrorist Mog bagi ziín asé, iíne asé Ruáingga koum loiyóre kélaite kélaite becá-becí jenosaid gorér, ar Ruáinggar fara ókkol furai di féler, ar Ruáinggare zai zulum gorér, farattú nelaiyóre zóro bane, ar íngilla baricá thaimor mazé íngilla fanir mazé bizar der. Ar yar baade Mog bagi hoóde iín óilde añárar hodún ducmon. Ar ze añára Mog bagi iín loiyóre zodi hodún yar age maincé hoóilde hoóde Mog bagi loiyóre mela foribó añárattún, hoó foribó buli hoiyóre hotá hoódde yíano riport faa giyé. Ar íngilla militari torfóttun íngilla ehón Mog bagi loiyóre militari loi becá-becí íngilla fózzat gorédde, becá-becí mara-dóra óiye dé éçe bútore íngilla dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkol foriyóre Ruáingga koum ókkol mori giyé dé íntun zana giyé. Ar íngilla dozonor uore foijjonto gáli asé, íngilla cótor uore foijjonto manúic mora giyé dé íntu Arkanor bútottu uggwá báiye añárar hañsé añárar iyór modé riport goijjé dé íngilla dahá zar. Ar íngilla Mondu Siddafara modé yó ziín niki manúic ókkol nelai dé íngilla añárar ziín niki freedom fighter, ARSA Salvation Army zibá asé, ibá loiyóre íngilla RSO loiyóre, ar íngilla militari dormiyanor modé íngilla farattú nelai diyé dé manúic iínoré wafes ar matta zar zar góror modé taré taré dedde íngilla dahá zar. Íngilla aró Busidongor modé ziín niki gáñthi ókkol kobza goijjé, íngilla zaga ókkol Mog bagi íngilla kobza goríyoré loi félaiyé, iínoré Bormar Moge zasé íngilla militari ye zasé íngilla wafes loibolla becá-becí kucíc gorédde íngilla tarár Twitteror modé lekédde íntun dahá zar. Ar yar baade ehón Busidong hári ziín niki manúic ókkol bedi-bedi loi giyé, ottisar ói giyé, Mondur manúic feran furuwai táka foré, eskulor modé uáicca tirícca, ehón manúic ín zóro bane hozai biyó horí, íngilla duniyar koumor báiyaindór muúntun añárar Ruáingga íngilla dui lombor jenosaid thádde íngilla dahá zar. Kintu koumor báiyaindóttu añáráttu kemor modé táka foredde noó, kemottu essúluk goríyoré nizor decór modé nizor hók loibolla, nizor rait zodi onoráttu nizor dec zodi lagedde dekíle, nizor sukót modé gúm di nofaribá, feçor modé bát di nofaribá, kintu etto ek din moriyúm de, dui din honó nomoriyúm. Yían saiyóre nizor koumoré basai loibolla bóliyoré hon torika loiyóre añáráttun íngilla hámic kom íngilla modot gorát táka foribó taráre. Ar yar baade zasé añáráttu ziín niki íngilla mujahid ókkol asé, tarálloi miliyóre añáráttun becá-becí ham gorón nan becá-becí biyotor. Kintu mohón manúic ókkol mori zargói, hái nofarí, loi nofarí, becá-becí moredde. Ar íngilla añáráttu hon aré Bangladecór rifuzir modé añáráre rakíbolla yó nosár. Ar rakíbolla kiyólla nosár de yían óile zasé aró íngilla añárar bútottu hodún fitna ókkol uçí aiyér. Toi ehón duniyar maincóttu cók aigiyói. Tóile ótolla bóliyoré aijja añáráttu fura koumottú ettefak óiyoré, ek óiyoré zasé nizor koumoré keéngorí basai faijjum, nizor dec keéngorí faiyum. Añáráre honó decé, honó decé zaga loi nodibó, dec loi nodibó. Añára hodún dec sára boni giyói, nizottú zodi óre decólla zodi fet furedde dekíle, dec zodi saitó mone hoódde dekíleyó, koumor muúntu naiyóre, íngilla duniyai loiyóre, ducmon ókkol loiyóre, añáráttun becá-becí íngilla kamiyator modé modot, mani íngilla zuddó gorón sa, kintu koumor báiyainde buzí nofaredde. Añára duniyar modé zedún niki riportar midiya ókkol asé, tará fottí din íngilla hoódde fúna za dahár. Ar íngilla koumor báiyainde zodi ettefakor sáte zodi íngilla nizor Arkanor modé beggúnlla miliyóre zodi íngilla Arkanottú Mogoré dafaibolla zodi añára kucíc gorí de dekíle añára ek lombor kamiyab ói zaiyum de yíano dahá zar. Ar yar baade íngilla Feranfuror modé aijja ziín niki hodún manúic eskulor modé aijjé, ar íngilla Nacafuror yó becá-becí zobordost mani larái soler, becá-becí guli bom fayar gorér. Ar ehón manúic ókkol kessú morer. Ar Mog bagi zasé íngilla aijja foijjonto Mog bagi 380 zon Mog bagi mora giyé. Ar militari sáidottú mora giyé de zasé 15 zonor uore militari mora giyé de íntu dahá giyé. Ar íntu uggwá bái añáráre hoódde ARSA loiyóre, ARSA loiyóre ek óiye, kintu militari loi tará tiní dhaiyé zasé íngilla Mog bagiré mari mariyóre zasé ek kuatta dóngco gorí féler. Kintu incáallah óde óde militariye tará ziín niki kobza ókkol goijjé iínoré wafes loibolla bóliyoré tará becá-becí kucíc gorédde bóli hoiyóre íngilla uggwá báiye Arkanottún Añárár hañsé riport zanaiyé dé íngilla dahá zar. Kintu koumor báiyaindóre añáráttu yián buzáito saidde, kintu añára becá-becí obuz manúic. Nobuzór, buzíbolla cesta goró, koumor muúntun koumoré ar hotókkol besibá tuáñra. Añárar pablik mori zargói, Arkanor manúic beggún mori zargói, tuáñra aijjó keén sai táki faijjó báiyain. Nizor dec, nizor faijja, nizor egana uccí, nizor don dolot beggín hári zargói dé báiyain, tuáñra nodekór né. Nizor koumoré ettefak goríyoré buzái do. Añárar torfóttun becá-becí cúkuriya onoráre. Añára ziín néki hóbor abor tulí aní, onorálla añárar torfóttun íngila bála bála hóbor ókkol onorár muúntun pec goríyum. Ar yar baade óiyede Bangladecót ziín néki hóraf parti ókkol uçíyoré Ruáingga gom hóraforé pablik ókkolóre becá-becí zulum ottasar gorédde iíno dahá zar. Ar yar baade manúic ehón haindá báñgi mori zargói, ar íngila zor boiyaré ehón becá-becí manúic tákite, ar íngila becá-becí hoctho far, duk far, ar íngila bazar sazar zai no farer, ar rasta gát bondó, ar ziín néki íngila WFP r modé ziín néki racon bottor der, iínor modé kessú fucti miyadonor zoriya iín háiyoré maincóttu becá-becí íngila dhairiya biyaram ói zargói buli hoiyóre kemottu maincé RRI or modé riport gorédde iínttu dahá zar. Ar íngila soilfate ziín soil ókkol der iínoré zasé becá-becí úñciyar gorí há foré, iín ze zedún há edún iín feçor modé zasé becá-becí ocúd buli hoiyóre hoódde íngila dahá zar. Kintu añáráre gom soil dilé bála óibo, añáráre soil ibá nodonnán becá-becí biyotor nodekír buli hoiyóre hoódde íngila dahá zar. Étolla ziín néki duniyar koumor báiyaindóre aros gorédde rifúzir maincé, añára tákibollá zaga nái, ehón hoçé hombol, hoçé mocúri, hoçé caça, beggún, hoçé telfal, hoçé bañc gac. Añára nize hamai nofarir, añára nize tulí nofarir, añára fura koumottú yiánoré saidde, añára modot saidde, añára nirafotta saidde, añára nizor deccán, nizor hókkan, nizor raitgán faibollá buliyóre, añára rifúzi kemor modé ar zor boiyaré ek ekki bañcor modé ar hotókkol tákim buli hoiyóre hoódde íngila dahá zar rifúzi maincóttun. Ar íngila hodún íngila RSO r gunda ókkol, ziín néki RSO r manúic ókkol asé, kemor bútore ziín néki dhahait parti ókkol uiththé, iínoré zasé íngila tará pablikóre ehón becá-becí hóirani félai di féler, mari féler. Ar íngila tará fiskol dahái dahái, guli dahái dahái tará becá-becí ehón íngila pablik ókkolor uore becá diyar hámla gorédde yíanor zoriya pablike íngila Bangladecór Prime Minister Sheikh Hasinare aras gorédde iínttu dahá zar. Kintu tará ehón hórkot gorédde yó, kintu kemor bútore ar íngila manúic háçedde yó RSO ye, ar íngila becá-becí manúic ókkol dóri dóri loi zargói, ar thiañ foicá gunáilo 5 lak 6 lak gunáilo de iínor babote becá-becí koumor báiyainde íngila aros gorédde iínttu dahá zar. Koumor báiyainde ettefak zodi óddo dekíle añára nizor koumman, nizor decór modé wafes zaiyóre íngila nizor hók, nizor raittan faile, nizor gór duar faile, añára nizor rait zetodin no fai, etodin añára Bangladecóttu nozaiyum. Íngila kiyólla hoilé añára ehón eçe zuddó soler, lorai soler, íngila ar Cin ar dua ar Bangladece íngila miliyóre zasé íngila Bormar modé repatriation goríbolla buliyóre íngila zoldittú zoldi Arkanor mosolla iín zoldittú zoldi hál gorónnan bicí biyotor buli hoiyóre hoódde íngila yó dahá zar. Aró íngila hoódde Cainar Prime Minister hotá hoibar ezazot asé de íbar torfóttun íngila refugee kemor modé zetodin repatriation gorá no etodin añárar torfóttun modot goríyum buli hoódde íngila dahá zar. Aró íngila hoódde ziín néki Báiyon sóror modé manúic giyé, aró íngila añáráttu tarár loiyóre íngila ham gorá foribóu, ar íngila taráre añára modot goríyum, ziíngila modot gorá foré íngila añára modot goríyum buli hoiyóre Cainar Prime Minister torfóttun Bangladecór Sheikh Hasinare hoódde iíntun dahá zar. Ar yar baade añára nizor Ruáingga koumor uore becá-becí genocide gorónor zoriya íngila pablik hoçé, gór hoçé, bari hoçé, fuain hoçé nodeké de íngila yó házar házar asé. Ar Bormar modé Mog bagi genocide goitté goitté Ruáinggare fara zalai de félaiyé, dhoóñr dhoóñr gór ekká maye zalai de félaiyé, guli mari mari fúça félaiyé, ar íngila tará guru sóol zaga sompotti beggín kobza goríyore Mog bagi ehón Ruáingga koumore hái, soli fori háito nozadde thaimor modé becá-becí assús gorédde íngila dahá zar. Íngila kemor modé zingila zulúm hár ar íngila Arkanor modé yáttu aró zulúm gorér. Ar untú faile Moge zulúm gorér, oçé Bangladecót faile RSO ye zulúm gorér. Tóile Ruáingga koum iín hoçé zaibou, hoçé cánti loibou goi buli hoiyóre hoódde íngila dahá zar. Kintu koumor báiyaindóre aijjó buzáile buzái nofaredde íngila dahá zar. Añárar hóbor eddúr, añárar hóbororé saiyó de yíanolla becá beci cúkuriya. Añárar YouTube channel subscribe goríba, Facebook page oré yó follow goríba. Añárar next video mazé bála bála hóbor onorálla tulí aním buli acá gorír. Assalamu alaikum warahmatullahi.